Wel, croeso i Am Lythrennedd, sy'n rhan o'r gyfres Am Filiwn. Dych mi ddechrau hefo 2 ddyfyniad, a maen nhw yn Saesneg. Mae'r cyntaf yn dod o'r Education Endowment Foundation, yr EEF. Literacy is key to learning across all subjects in secondary school and a strong predictor of outcomes in later life. A'r ail o'r National Literacy Trust 2010. In terms of economic opportunity, adults with poor literacy skills are far less likely to be in full-time employment by the age of 30 than their more literate peers. Ac mae'n debyg mae'r pryder yma am safon llythrennedd gwan disgyblion gwledydd Prydain ynghyd â chanlyniadau siomedig profion PISA, lle roedd Cymru yn arbennig yn perfformio'n siomedig ynghyd destun gwledydd cyffelyd. Arweiniodd at ymchwil i lwyddiannau llythrennedd yn rhyngwladol, gan gyflwyno'r Fframwaith Llythrennedd ar rhifedd ynghyd destun cwricwlwm 2008. Wel, erbyn heddiw mae gynnon ni gwricwlwm newydd, cwricwlwm i Gymru, ac ynghlwm efo'r ddogfen honno ein Fframwaith Llythrennedd newydd. Ac i siarad ac ymgomio efo'n gilydd am lythrennedd heddiw, gan ddefnyddio a datblygu ei sgiliau hunan, mae 3 arbenigwr yn y maes. Dewch iddyn nhw gyflwyno'u hunan. Medi Wyn Edwards ydw i. Rydw i'n dod o Gaernarfon. Dwi wedi bod yn dysgu chydig dros 13 mlynedd. Wedi bod yn athrawes Gymraeg a drama cyn symud yn bennaeth adran Mwllheli ac yna yn bennaeth cynorthwyol ac erbyn hyn yn gweithio fel ymgynghorydd cefnogi gwelliant yn gwe. Tra o'n i yn bennaeth adran hefyd, mi oeddwn ni'n gydlynydd llythrennedd yr ysgol. A Dafydd Roberts dwi. Dwi'n ymgynghorydd cefnogi gwelliant y Gymraeg. Mae'r llythrennedd gyda gwe yn y gogledd yn fan hyn. A fi sy'n bennaeth adran y Gymraeg am blynyddoedd hefyd yn ysgol Dyffrynogol Bethesda ac hefyd yn gweithio yn ysgol Glan Clwyd cyn hynny, ond bell yn ôl yn ysgol y Porth yn yr Rhondda, yn ysgol iaith yma no, wedyn profiadau thrawstoriad eang. Helo, Sion Owen dwi o Brifysgol Abertawe. Dwi'n uwchradd ar y cwrs tar cynradd a cyn hynny nathro cynradd yn gydlynu llythrennedd yn yr ysgol hefyd. Wel, croeso felly i'r sgwrs Sion, Medi a Dafydd. A mi ddechrau hefo beth mewn gwirionedd ydy egwyddorion cwricwlwm i Gymru, gan fod y ddogfen yn pwysleisio bod datblygu llythrennedd dysgwyr o bob cefndir a gallu yn gyfrifoldeb ac efallai dyma'r gair pwysig trawsgwriclaidd. Ond sut mae'n mynd ati a chi isio sicrhau bod hyn yn digwydd am ddechrau efo Sion efo'r sector cynradd? Wel, bys ni'n gweud bod addysgu trawsgwriclaidd wedi bod falle yn y sector cynradd. Tipyn, BSc yn neud cwrs tar rhyw 15 mlynedd yn ôl erbyn hyn, a buon ni'n neud lot o addysgu trawsgwriclaidd fel petai yn y cynradd. Mae'n lot yn haws i wneud yn y sector cynradd bys ni'n tybio. A mae'r trywydd ma o lythrennedd yn dilyn gyda'r fframwaith Llythrennedd rhifedd yn dod mas tua 2012 fi'n credu ar pwyslais o sicrhau bod pob athro, pob athrawes falle yn gweld llythrennedd fel rhywbeth penodol bod angen i nhw ddatblygu. A rwy'n credu mae'r cwricwlwm newydd, cwricwlwm i Gymru yn mynd ar yr un fath o neges, bod yn holl bwysig bod pawb yn cymryd cyfrifoldeb dros ddatblygu'r elfennau yma. Er enghraifft, llythrennedd rhifedd, sgiliau digidol. Felly mae'r pwyslais o ran sicrhau bod pawb yn deall bod rhyw fath o gyfrifoldeb gyda nhw i'w wneud, gan bwyso wedyn ar falle staff yn yr ysgol sydd â sgiliau penodol sydd ag arbenigedd yn y maes, yn holl bwysig dwi'n teimlo, a falle drwy'ch sgilio staff falle ar sut i gael rhyw fath o system neu rhyw fath o gynllun penodol ar sut i wneud hynny yn holl bwysig yn symud mlaen dwi'n credu. Beth am yr uwchradd, Medi? Mae'n stori reit wahanol yn yr uwchradd yn dydy?
Ia, yndi, dwi jyst yn siarad am ymrhofiad personol i lle'n cychwyn fel pennaeth adran yn 2013 ac yn gyd-lynu'r llythrennedd ac fel oedd Sion yn dweud, newydd gychwyn oedden ni i paratoi ar gyfer yr fframwaith newydd, sef y fframwaith Llythrennedd, na i ganolbwyntio ar hynny. Ac mi ath unrhyw banig, dwi'n meddwl, yn yr uwchradd, bod pawb yn gorfod cyfrannu at bob dim, at bob un rhan o'r fframwaith. A be ddigwyddodd oedd o'n gret i godi statws ac i ddangos bod bob athro'n athro iaith, dyna dda ni ddeud ar y pryd lly. Ond dwi'n meddwl be ddigwyddodd yn y diwedd, mewn rhai ysgolion beth bynnag, oedd bod na ormod o dasgau ella do ddim yn cyfoethogi i pwnc nhw. Ch'bod, gormod, dyna y cwynion oedden ni'n gael oedd sut mae hwn yn mynd i helpu mhwnc i ac yn y blaen. Ac oedd o'n yn diwadd oedd rhyw fath o tick box, a dwi ddim yn deud bod hynny wedi digwydd ym mhob un ysgol, ond yn gyffredinol dwi'n meddwl dyna, o mhrofiad i, dyna ddigwyddodd lly. A dwi'n meddwl bod yr cwricwlwm newydd mae wan yn gyfla ar fframwaith ar ei newydd wedd, a dwi'n pwysleisio bod yna lot o bethau dal i fod yna fel oedd o'n 2013, achos mae'r un mor bwysig erbyn heddiw, ond bod o'n rhoi mwy o ella gyfla i'r uwchradd ganolbwyntio ar lythrennedd disgyblaethol a sut mae llythrennedd yn gallu cyfrannu at eu pwnc nhw yn hytrach na jyst neud o mwyn ticio bocs a deud bod nhw'n neud yr holl ffurfiau yma ac ella bod ddim angen lle bod o ddim yn cyfoethogi i'w pwnc nhw. Felly dwi'n meddwl dyna o be dwi'n weld ydy'r shifft newydd a dyna mae'r cwricwlwm newydd yn ei gynnig o ran y llythrennedd lly. Dewch ni fynd lawr mwy i'r glo man rwan, i'r gwahanol agweddau sy'n o fewn y fframwaith llythrennedd. Dafydd, wyt ti 'di gwneud llawer iawn o waith efo llafaredd. Ydy o'n bwysig dechrau hefo llafaredd? Wel, dwi'n edrych efo'r unrhyw ar yr egwyddorion cynnydd sydd yn y cwricwlwm a'r hwb fel maen nhw'n gweld. A mae'n deud yn dydi bod mae iaith lafar yn rhagflaenu ar sgiliau cyn llythrennedd ac yn sail iddyn nhw. Ac hynny yw, mae'n fendigedig i weld hwnna mewn nid du a gwyn, ond du a gwyrdd fel mae o yn hwb yn fan hyn. Hwna dwi'n credu ydy rhywbeth sydd yn fendigedig i ni'n arbennig o ran y Gymraeg hefyd, achos mae datblygu sgiliau a chyfoethogi profiadau drwy lafaredd o ran y Gymraeg yn gwbl allweddol mwyn i cynnydd nhw yn y pen draw yn dydi. A wedyn, ydyn da ni'n gwybod hyn, ond bendigedig rwan gweld bod hwn yn rhywbeth. Ac wrth gwrs hefyd fel mae gwrando wedi dod i'r fframwaith a siarad ar wahân ond hefyd yn plethu drwy gilydd ac yn rhoi cynnig cyfleon. Dwi'n meddwl mae y sgwrs gynna ynglyn â gorfodi a gwneud i bethau ddigwydd. Falle rwan mae yna gyfeiriad a gosod strategaeth bendant yn ei lle mwyn bod y meysydd dysgu a phrofiad yn darganfod i lle cyfathrebu, yn addasiwn ar gyfer cynulleidfaoedd ac wedyn yn rhoi nhw mewn cyd-destynau disgyblaethol a wedyn hwnna ydy'r cyffro a'r cyfle da ni'n ei ganol ar hyn o bryd. Dwi eisiau rhan o gyd-lunio'r cwricwlwm fel ysgol arloesi ar y pryd a'r fframwaith lle, ac be nath yn synnu fi oedd, fel adran Gymraeg, mi oedd llafar yn un o'r pethau cyntaf fan ni'n neud ar gychwyn bob uned, bob un gwers. Do hwnna'n wahanol i ni, ond yn siarad efo adrannau iaith arall, a Saesnag ac yn y blaen, wel, Saesnag yn bennaf, doedd llafar ddim yn cael gymaint o sylw. Y darllen ac ysgrifennu oedd yn cael yr holl sylw. Wedyn, mi oedd hi'n bwysig iawn i ni ar y pryd pan oedden ni wrthi yn gweithio ar hwn. Bod ni'n neud o'n allweddol a bod ni'n neud o'n bwysig a bod hwnna yn wahanol ar gyfer y fframwaith newydd lly. Ond sa chi'n synnu faint oedd yn gweld hynny yn wbath newydd ac eithon ni Voice 21 a felly yna i siarad efo ni am y gwaith oedden nhw'n neud ac o lot o hwnnw allan yn eitha, doedd o'm yn newydd i ni fel adrannau Cymraeg, ond mi oedd o i nifer fawr. Mae gwaith Neil Mercer a James Mannion yn bwysig, dwi'n meddwl, yn fan hyn rian yn arbennig os da ni'n mynd i sôn am lafaredd a'r adolygiad nath nhw, sef llafaredd ar draws cwricwlwm. Ar y pryd, wrth gwrs, doedd y cwricwlwm i Gymru, ond yn rhan o hwnnw ac yn sylfaen i osod yr un oedd Medi'n sôn amdano fo. Ac o ddarllen honno, hwnnw yr adolygiad yna, y cyfeiriad at wrando eto a phwysigrwydd gwrando a y sgil arbennig yna sydd yn anodd iawn i'w fesur ond yn rhywbeth da ni'n cael cyfle fan hyn drwy'r fframwaith
i fynd ar ei ôl ac yn gwybod yn dydyn bod ni'n mynd i greu cyfleoedd newydd a phrofiadau cyfoethog tu hwnt iddyn nhw drwy'r Gymraeg. Felly. Un peth yn dod i gen i ydy, o ran llafaredd rwan, gwrando ar siarad, ydy faint o hyfforddiant sydd ei angen ar athrawon na dydyn nhw'n athrawon iaith, yn wedi Cymraeg a Saesneg fel ieithoedd cynta, ar gynllunio a chynllunio'n fwriadus ar gyfer gwaith llafar ynde. Sion? Mae yna ofyn am hyfforddiant, dwi'n teimlo, o ran sicrhau bod digon o waith llafar yn cael ei osod o ran cynllun hir dymor, a wedyn, chybod, yn y cynradd yn wedig, pan ni'n sôn am blant ifanc, pan ni'n ystyried falle yn yr ysgolion cyfrwng Cymraeg, cynifer o blant sydd yn dod o'i deuluoedd sydd ddim yn medru Gymraeg, ddim yn siarad Cymraeg gytre. Mae cael digon o gyfleoedd i ddefnyddio gwaith llafar siarad, strategaethau fel Pai Cobalt ac yn y blaen, i ddatblygu patrymau iaith a chywirdeb ac yn y blaen yn holl bwysig dwi'n teimlo. A nid jyst ar gyfer falle plant mwyaf ifanc chwaith, mae'n holl bwysig wrth ni ystyried plant bach yn fwy hen, byddwn 5, byddwn 6, bod nhw'n cael digon o gyfleoedd i ddatblygu'r elfennau yma, i ddatblygu'r patrymau iaith da. Y mwy o waith sy'n cael ei roi mewn i'r llafar, y mwy deiff o'r gwaith ysgrifenedig yn y pen draw, achos os ni'n sôn am elfennau fel faint o eiriau maen nhw'n gallu datblygu a defnyddio, os ni'n ystyried y hyder sydd gyda'r plant wedyn i'w defnyddio nhw, beth o'n i'n gweld pan o'n yn yr ysgol fel athro, oedd lot o'r plant yn gwybod falle beth oedd y gair, ond falle ddim eisiau defnyddio fe, achos o'n nhw'n gwybod bod y sillafu ddim cweit na, neu ddim cweit yn siŵr os oedd y gair yna'n gywir. Felly, wrth i ni ddatblygu'r hyder na o ran yn drafodaethol, o ran llafaredd, falle a gobeithio yn y pen draw bydd mwy o hyder wedyn. A mae hwnna'n dod i'r cynllunio. Os ni'n cynllunio digon o gyfleoedd i'r plant i siarad, i ddefnyddio iaith yn hyderus a falle modelu yn dda, gobeithio yn y pen draw bydd hwnna wedyn yn codi lefel yr ysgrifennu hefyd a'r hyder gyda'r geiriau. Dwi'n meddwl beth sydd wedi ella digwydd yn enwedig dros y blynyddoedd dwytha yma oherwydd Covid a ella technoleg felly weithiau ydy bod athrawon uwchradd wedi colli hyder, chydig o hyder i gynllunio ar gyfer tasga llafar. Mae jyst yn haws gwneud ar gyfer darllen a sgwennu. Dwi'n meddwl bod yna weithiau ofyn bod nhw'n colli rheolaeth os ydyn nhw yn paratoi gwaith llafar efo plant. Ond dyna pan mae'n bwysig bod rhaid i gynllunio fo ymlaen llaw fel fysa chi'n cynllunio tas sgwennu, tas ddarllen. Achos mae'r un mor bwysig ar sgwennu ar ddarllen dydy, ac mae angen cynllunio gofalus ar ei gyfer felly. Yna ni gais ar gyfer prosiect i ysgolion prosiect llafaredd yn dilyn y cyfnod clod yn ymateb yn ryfeddol ag athrawon wirioneddol eisiau dod yn rhan o ein llais ni oherwydd bod nhw eisiau gwneud gwahaniaeth ac eisiau gosod bethau ar waith oedd yn mynd i dargedu, ti'n sôn amdano fo Sion, sef yr hyder na a lles dysgwyr ac athrawon falle. Mi sonis di, Sion, am fodelu. Pa mor bwysig ydy modelu, yn enwedig yn y cynradd efallai, effeithiol gan athro ar ddisgyblion? Yn amlwg, mae modelu'n holl bwysig. Enwedig patrymau iaith o'r lle cyntaf, mae'n holl bwysig i ni fodeli'n gywir a defnyddio strategaethau penodol i fod yn gymorth, dwi'n teimlo, i fodeli'n gywir. Ond ar llaw arall, hefyd, fi'n credu bod e'n holl bwysig i bod ni yn deall i beidio falle effeithio hyder yn y gyddol drwy falle, nid cosbi, ond cam neu cywiro normodol, os chi'n deall fi. Yn wedi gyda'r llafar, felly dwi'n teimlo, odi mae'n holl bwysig ar strwythyr a mae'n holl bwysig i ni fodeli'n gywir, cystrawennau ac yn y blaen, ond hefyd mae angen rhyw fath o gefnogaeth. Os ni'n edrych ar waith dwec gyda growth mindset, o edrych ar y ffaith bod mae'n iawn i wneud camgymeriadau a ni'n dysgu ohonyn nhw a datblygu ohonyn nhw, a mae'n well bod ni'n ceisio ac yn cael pethau'n anghywir wedyn dysgu i wella, yn hytrach na falle cael effaith negyddol ar yr hyder na i beidio eisiau ceisio rhag ofon i bod yn anghywir. Fi'n credu mae rhyw fath o gydbwysedd i gael fan hyn rhwng gormod o bod yn rhy gywir, ond hefyd bod ni yn modelu iaith
modelu iaith cywir hefyd. Mae'n ffein dena yn dydi mewn ffordd ac yn bryder i bobl ar ddechrau gyrfa pryd i fod yn blismon iaith ac i werthfawrogi a dathlu bod yr iaith yn cael ei defnyddio. Ynde. Dafydd, fedri di ddeud chi bach mwy wrthyn ni am ein llais ni? Ymateb i yr adolygiad yn ein cyfeirio at y gynna, sef llafarydd y draws cwricwlwm Cymru. Oedd yr adolygiad yna yn cynnig nifer o argymhellion penodol iawn ac ymarferol ac y gwyddorion ymarferol iawn i ysgolion i roed ar waith. Ac oedden ni eisiau gweld lle o'n ni arni ar ôl hwnnw a chyflwyno cwricwlwm i Gymru ar fframwaith. Oedd rhyfeddol, ydy gwir, yr ymateb ysgolion ar draws bob sector yn dod yn rhan o'r prosiect a wedyn ymchwil gweithredol wedyn gan Brifysgol Bangor dan arweiniad Denlli. Thomas, Lythrennedd Thomas yn y Brifysgol wedyn yn gwerthuso'r prosiect i ni. Yn deillio o'r prosiect rwan, mae gennym ni'r llyfryn o enau plant ac hefyd adnodd fydd ysgolion gobeithio'n gallu ddefnyddio mwyn targedu llafarydd fel blaenoriaeth a dal i effaith a mesur hwnnw gan ddefnyddio nifer fawr o strategaethau amrywiol, ond hefyd targedu ar sail ymchwil. A wedyn mae rhywbeth yma ni'n teimlo fydd yn cael effaith ar Lythrennedd ac hefyd i'w ddatblygu ymhellach gyda'r ysgolion cyfrwng Saesneg gobeithio, ond hefyd yn tynnu cadw'r cyfan gyda'i gilydd fel maes pwysig iawn o ran cynnydd ac yn mynd i roi cyfleon, dwi'n credu, o fewn y fframwaith hefyd i ddatblygu, elfennau falle sydd ddim wedi bod yn elfennau sydd wedi cael cymaint o sylw ac arfer fel gwrando. Mae hwnna'n rhywbeth sydd eisiau mynd ar ei ôl yn benodol a mae yna gyfle drwy'r prosiect i wneud hynny hefyd. Mae yna wefan einllaisni.cymru, allwch chi fynd yna rwan i gael golwg ac mae'r prosiect yn parhau. Ac wedyn mae'r adnoddau sydd yna yn adnoddau datblygol hefyd. Wedyn mae blwyddyn ail-haen y prosiect. Da ni'n gobeithio datblygu adnoddau gyda'r Brifysgol eto i'r un cyfeiriad. Mae o'n werth chweil be maen nhw wedi wneud. Mi fuesh i rhan o'r diwrnod lle oedden nhw'n cyflwyno be oedd wedi digwydd hyd yn hyn a cael clywed gan ysgolion gwahanol sut oedden nhw wedi bod wrthi ac oedden yn... a nid yn unig yr adrannau iaith wedi bod wrthi, oedd hi'n braf gweld adran wyddoniaeth mewn un ysgol, achos mi ydyn ni'n gwybod fel adrannau iaith beth sy'n angen ei wneud a sut i wneud o, ond dwi'n meddwl bod angen wedyn ymestyn o fwy i'r pynciau eraill yn yr uwchradd lle yn bendant. Ond ia na, mae werth mynd ar yr wefan i weld beth sy'n yna lle. Wrth chi symud ymlaen i feddwl am yr hyn sydd yn digwydd i blentyn wrth symud i ddechrau o un sector i'r llall, o'r cynradd i'r uwchradd, ac hefyd mewn ysgol gynradd fawr o ran niferoedd o un dosbarth i'r llall, ac yn bendant o un dosbarth i'r llall yn yr uwchradd. Sut fydda ysgol, allan sa Medi'n rydyn harwain i ar hyn, yn sicrhau bod y cynnydd na mae'r plentyn yn ei wneud yn ei waith llafared i gyd, yr holl elfennau lle, yn parhau o un flwyddyn i'r llall? Ia, dwi'n meddwl bod hwnna'n gwestiwn andros anodd a dwi'n yn gwybod os atab pendant, achos dwi'n meddwl bod ni dal yn trio arbrofi a threalu a gweld beth sy'n gweithio ora, a dwi'n meddwl bod yna rhai ysgolion yn neud o llawer gwell na eraill, ond un peth yn sicr o ran y cwricwlwm newydd, dwi'n meddwl bydd angen sicrhau rhwng y cynradd a'r uwchradd, ac wedyn o fewn yr uwchradd hefyd ydy y cyd-dealltwriaeth yma o be ydy cynnydd a sut mae'n edrych. Mae'r rhaid cael rhyw fath o system lle mae'r cynradd a'r uwchradd yn cyfarfod y rheolaeth i gyd gynllunio, i gyd safoni, a dim mynd yn ôl i'r hen gymedroli unwaith y flwyddyn dwi'n olygu wan. Cyfleon rheolaeth wedi cael ei amserlennu yn nghalendr y cynradd a'r uwchradd lle dyn ni'n gallu dŵad at yn gilydd a gweld sut mae cynnydd yn edrych. Cyd-drafod, cyd-gynllunio, cyd-datblygu beth, mwyn sicrhau bod y pontio effeithiol na'n digwydd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n un o'r heriau presennol, mae'n her beth bynnag dydy, ond efo'r cwricwlwm newydd a'r camau cynnydd. A dysgu wrth yn gilydd hefyd. Mae yna wersi gynnon ni i rannu, a mae hwnna'n rhywbeth fydd o gymorth mawr dwi'n credu yn gyffredinol mwyn y continuum yma.
A dwi'n meddwl hefyd am y gwaith sy'n digwydd mewn ysgolion cyfrwng Saesneg, a o ran y parhau ar sgiliau, strategaethau, caffel iaith ac ati. Mae'n bwysig iawn bod hwnnw wedyn yn cael ei ddilyn . Mae'r pontio yna mor allweddol yn dydi. Mae o'n greiddiol i'r cyfan mewn gwirionedd. A wedyn, hwnna bod mor llyfn a phosib. Yeah. Ac wedyn o fewn yr uwchradd hefyd, ti'n gwybod, mi allith disgybl mynd o un dosbarth i'r llall ac yn trafod yr un math o dermau ac yn y blaen o bod nhw'n golygu rhywbeth hollol wahanol mewn un pwnc ac mewn pwnc arall. Wedyn mae pethau fel ar ran yr uwchradd hefyd o ran y cydweithio na rhwng y meysydd dysgu a phrofiad a'r pynciau allweddol mwyn sicrhau bod y plant yma yn gallu llwyddo ac yn gallu gwneud cynnydd ym mhob un pwnc. Ie, dwi'n cytuno rili, strategau beth wedys ti gynnau, o ran gyda'r cwricwlwm newydd mae yna gyfleoedd dwi'n teimlo i'r cynradd a'r uwchradd i gyd gynllunio, felly gydweithio, yn wedi gyda arbenigwyr iaith yn yr uwchradd yn gallu rhoi cymorth i un athrawon cynradd i datblygu'r elfen o beth sydd angen ar wneud i sicrhau bod rhywbeth o gysondeb, os chi eisiau, rhwng y sectorau. Ond mae'r pontio mor heriol, ond os allwn ni gydweithio falle, cyfle fan hyn i gydweithio i wella y profiad o'r pontio, bydd yn ffantastig wedi. Fod ti'n haro fi rwan, ydy amserlen draddodiadol ysgol uwchradd yn cyd-fynd efo egwyddorion y cwricwlwm newydd? Swn i'n licio meddwl bod yna rhyw fath o ffordd o newid amserlen sydd mewn ysgol uwchradd esblynyddol sy'n llawer o newid yn nunlla lle. Ond dwi'n yn gwybod beth yw'r ateb i'r cwestiwn yna. Beth sy'n ddiddorol iawn ar un o bryd ydy'r modd mae ysgolion yn mynd ati ddylunio cwricwlwm ynddo. A mae'r dyluniad yna yn rhywbeth mae eisiau edrych yn ofalus arno fo. A mae mapio llythrennedd, a mapio rhifedd, a mapio cymwysau digidol a'r cyfan i gyd fel sgiliau trawsgwricwlaidd drwy hwnna. Yn gyr pen, ond ar yr un pryd yn gweld cyfleoedd aruthrol eto yn drawsgwricwlaidd. Ac dwi weithiau ti'n meddwl am yr ynys fach na'r stafell osbarth ar drws wedi cael a'r cyfan digwydd yn fanno. Ac erbyn hyn mae drysau yn agor a mae'r sgyrsiau yna yn digwydd. A mae'r hyn fydd yn digwydd wedyn, dwi'n credu, a mae rhaid roi'r amser i hwn. Mae rhaid roi'r amser i'r dylunio yma ddigwydd yn strategol, ofalus, a hefyd i wneud dipyn o gamgymeriadau wrth wneud hynny, mwyn bod o'n dod yn iawn. A dwi'n credu mae dyna ble da ni gyda'r cwricwlwm yma, ydy mae yna flynyddoedd yn does o'n blaenau ni o arbrofi ac arloesi a thorri cwysi newydd. A wrth gwrs ar gyfer y Gymraeg yn arbennig yna. Mae'n gyfnod cyffrous iawn i weld ble reith bethau. Mae yna gymaint ansicrwydd hefyd does o ran yr asesu a'r tygau ac yn y blaen ar hyn o bryd. Felly mae ysgolion uwchradd dal yn trwy gorau dreialu ac i drio pethau newydd, ond hefyd dyn ni yn gorfod cadw at yr un math o beth dyn ni wedi bod yn neud, achos mae yna gymaint o ansicrwydd ynglyn â'r asesu ar hyn o bryd. Ti'n llwyr yna. A tam bod, mae gwyddorion y cwricwlwm newydd yn wych, ond os mae'r asesu'n cael ei adn yr un peth, mae'n anodd iawn wedyn ni i ddal y holl bethau sydd wedi fod yn o blaid cwricwlwm newydd, os na gyda ni falle yn edrych ar siwt gallwn ni falle newid y system sydd wedi bod falle. Ond na diddorol iawn. Gwch ni ddod yn ôl eto at y dyfyniad ddarllenis i ar y dechrau. Y plant difreintiedig yma. Fedrwn ni feddwl am ddisgyblion o gefndir difreintiedig, boed o'n ddifreintydd economaidd neu difreintydd diwylliannol neu difreintydd o fathau eraill. Oes na ddulliau sydd yn bwysig iddyn nhw mwyn iddyn nhw gael datblygu i sgiliau llythrennedd? Sut fydd yr ysgol gefnogi y bobl ifanc rheini? Mae'n bwysig gweud bod yn broblem fawr yng Nghymru o ran, os ni'n sôn am tlodi incwm cymharol neu relative income poverty, mae nhw treian o'n plant ni yn byw
mewn clodi fel petai, sef teuluoedd sydd ag incwm yn llai na 60% o'r Deyrnas Unedig. Felly, bys ni'n gweud yn bersonol, dwi'n teimlo dyna'r siŵr fod y broblem fwyaf sydd yn gwynebu addysg yng Nghymru, really, yw i ddelio gyda strategaethau a ddatblygu strategaethau sydd level the playing field fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, i gael rhyw fath o gyfleoedd fel bod pawb yn cael cyfle. Un o credu'r heriau o hyn yw'r ffaith o siarad adre. Mae llwyth o ymchwil mas yna'n dangos bod teuluoedd sy'n siarad lot, mae'r plant wedyn yn datblygu llawer gwell o ran llythrennedd. Mae gwaith row 2012 yn gweud bod rheini sy'n siarad gyda'i phlant yn tueddu defnyddio mwy o eirfa cyfoethog a syniadau mwy cymhleth wrth sgwrsio nhw ymlaen ac yn y blaen. Felly, dwi'n credu bod mae'r elfen llafar yma'n holl bwysig i sicrhau bod pawb yn cael y cyfle yn yr ysgol, os nad ydyn nhw cyn dod i'r ysgol, i drafod, i siarad, i gyfoethogi iaith, a wedyn gobeithio, bydd yna yn gyfle i datblygu ac i ffynnu. Ond, os ni'n sôn am data'r sensws yn ddiweddar, yn dangos bod gostyngiad wedi bod yn nifer o blant ysgol sydd yn nodi bod nhw'n gallu siarad Cymraeg. Wel, dwi'n teimlo yn y sector cyfrwng Cymraeg a cyfrwng Saesneg bod cyfle fan hyn i datblygu hyn ac i wella hyn o ran rhoi cyfle iddyn nhw i siarad. Falle bod nhw ddim yn gallu ysgrifennu'n wych, ond o leia os maen nhw'n gallu siarad Cymraeg a trafod yn Gymraeg a edrych ar elfen drafodaethol o Gymraeg yn hytrach na falle canolbwyntio ar just edrych ar eiriau ac yn y blaen. Bydde hynny dwi'n tybio yn helpu falle ynglyn â Cymraeg 2050 a i gael miliwn o siarad Cymraeg. Ond mae'n broblem fawr yng Nghymru yn sicr. Yn yr un ffordd, ochr arall y geiniog efallai, beth am gyfleoedd y fframwaith ar gyfer datblygu a atab anghenion disgyblion mwy abl a thalentog hefyd yn y ddau sector? Wel, i fynd yn ôl at bwynt Sion gyna eisiau i'r Gymraeg fod yn iaith fyw gyda ni yn y cymunedau, ynddo? Hynny yw dyna nod ni, a fynd yn ôl at ti'n sôn am y cyfrifiad a phwysigrwydd bod y Gymraeg yn fyw, ynddo? A bod hi'n cael ei siarad yn fyw. A bod y plant i gyd yn cael y cyfleon yna i arbrofi ac i bod yn hyderus i fynd â hi allan. Dwi'n meddwl bod yr ymwybyddiaeth sydd gynnyn nhw o'i Cymreigdod a'r hunaniaeth maen nhw'n deimlo, hwnna ydy rhywbeth sydd yn allweddol yn fan hyn. A mae o yn ymwneud â i deallusrwydd nhw o'i gallu ieithyddol nhw'n aml. Ni'n sôn am rhywbeth cwbl feta ymwybyddol falle yn fan hyn. A pan ti'n sôn am ddysgwyr math wedyn, maen nhw yn falle'n fwy effro i'w cynnydd. Mae angen cynhaliaeth gyson arnyn nhw. Mae angen iddyn nhw gael i trin falle a'i hannog yn ddyddiol neu'n fenyddiol neu'n rheolaidd i edrych ar strategaethau ac arbrofi. Ond mae prosiectau da ni wedi bod yn rhan o'n nhw ar draws ar hyd y blynyddoedd. Hwna ydy un peth sydd yn ddiddorol, ydy lle mae dysgwr yn deall i ddysgu ac yn rhan o'r broses gyda beth bynnag ydy ystod gallu fo, ynde. Hynny yw bod o'n ymwybodol o'r cydweithio yna gyda'r athro a'i lef o dd'i fewn i'r broses ddysgu. A hynny yw mae dysgwyr unigol, da ni'n meddwl amdanyn nhw fan hyn, a math yn gallu bod yn dydy'n amrywiol iawn fel maes. Ond hynny yw pan maen nhw dros amser yn nodi ac yn cofnodi ac yn myfyrio ar yr hyn maen nhw wedi gwneud. Yna, mae cynnydd nhw i weld wedyn ar lefel bersonol. A dwi'n meddwl yn ieithyddol, mae yna bethau mawr i'w dysgu yn fanna o'r dysgwr unigol i hun yn gwerthuso i ddysgu i hun. A wedyn, wrth gwrs, mae'r athro'n dysgu mwy hefyd, wrth gwrs, ynglyn â dulliau a ddysgu. A mae'r cyfan i gyd wedyn, dwi'n credu, yn arwain at, ddeallusrwydd eang i bawb, dwi'n meddwl. Ydy o'n bwysig fod y strategaethau, enghraifft darllen traws ysgol, bod yr un matha o ddulliau yn cael ei datblygu ar draws yr ysgol, ar draws y gwahanol feysydd, felly bod darllen par enghraifft yn digwydd ym mhob un maes ar draws yr ysgol. Dwi'n meddwl, o'm mhrofiad personol i, dwi'n meddwl bod yn eitha pwysig sicrhau bod yna gysondeb yn y strategaethau yn draws ysgol, yn arbennig yn yr uwchradd, lle ddim siarad ar ran y cynradd, ond oedden ni, yn lle oedden ni fel nifer o ysgolion eraill yn gwneud darllen par a gweld hynny'n nid bod nhw
yn darllen par fo'r un par drwy dydd bob dydd, ond bod nhw yn amrywiau para, bod nhw'n arfer cydweithio i ddarllen ac dod i ddeall rhywbeth, yn lle bod nhw'n neud ar ei ben eu hunan. Strategaethau, cip ddarllen, bras darllen, yr holl yr uwch strategaethau darllen mae gyd, bod na gyd dealltwriaeth o be maen nhw'n olygu, sut maen nhw'n edrych, a bod yr meysydd dysgu a'r pynciau gyd yn ei defnyddio nhw. Efallai rhai pynciau'n defnyddio un math yn fwy na'r llall ac yn y blaen, ond bod na gyd dealltwriaeth, bod na rhyw fath o fapio'n digwydd i wybod lle mae be yn digwydd, fel bod na ddim gorlwytho a gor-ddefnyddio o'r un strategaeth ym mhob man. Ond yndi, dwi yn meddwl, Rian, bod yn andros o bwysig bod na gysondeb a bod na rhyw fath o fapio'n rwla'n digwydd lle mae pob yn gwybod pa gyfleoedd sydd ar gael i'r plant fel bod na'n byd yn cael ei fethu allan o ran y strategaethau. Na, cytuno'n llwyr o'r yna cynradd, rhyw fath o beth rhi, mae'n holl bwysig bod strategaeth yn ei le, bod y peth wedi cael ei cynllunio yn benodol yn y cwricwlwm. Ond mae hefyd, ond safbwynt i, dwi'n credu bod yn holl bwysig bod cangen rydrychen ac yn y blaen, bod llyfrau penodol yn cael i gosod i plant, a bod rhieni'n cael mewnbwn, a bod rhieni'n deall falle pam bod pethau'n cael ei gwneud, a bod ni'n cyfnogi rhieni ddarllen gytre. Ond hefyd, yn ogystal â strategaethau, yn credu mae'n holl bwysig bod ni'n ysgogi chwant syblo ni ddarllen, a bod ni'n dod ar lefel bersonol un i un, nabod falle diddordebau unigolion i allu falle helpu plant i ddeall bod darllen yn gallu bod yn hwyl hefyd, achos weithiau dwi'n teimlo bod darllen yn gallu bod yn mechanistic yn Saesneg, a bod ni'n mynd o ran strwythyr arall, ond bod eisiau darllen mwynhau darllen, mae'n holl bwysig i ysgogi'r plant mae eisiau darllen i ddatblygu ar gyfer y dyfodol. Be o'n i'n sylwi weithiau, ac eto profiad personol dy hyn, dwi ddim yn siarad ar ran plant mewn ardaloedd eraill ac ysgolion lle, ond pan oedden ni'n trio gwneud darllen, pob yn darllen llyfr bob bore dydd Gwener, dim byd o'n darllen oedden ni'n alw fo. Mae'r syniad yn gret, dydy. Dwi'n gwybod faint oedd yn fwynhau o go iawn yn cael ei gorfodi ddarllen rhywbeth, dydy pawb ddim yn hoffi. Dwi'n gwybod be oedd effaith hwnnw, oedd o'n dda bod o'n digwydd achos mi wbeth yn digwydd ac oedd ei weld a bod pob yn darllen. Mae mesur effaith rhywbeth fel yn anodd, ond be o'n i yn sylwi wedyn o ran y Gymraeg pan ni'n astudio nofel ddosbarth, faint oedd hynny o pawb ddi bodda, dim ots pa set oedd gen ti, dim ots pa ddosbarth. Mi oedd pawb ddi bodda yn cyd ddarllen ac yn cyd drafod nofel de. Felly, dim ots pa ffordd ti'n neud o, dwi'n meddwl, jyst bod nhw yn cael y cyfle yna i gyd drafod ac i weld bod nhw wedi dallt ac i gymhwyso be maen nhw wedi darllen ac yn y blaen. Dwi'n meddwl bod hynny'n yr un mor bwysig heddiw ag oedd o flynyddoedd yn ôl pan o'n i'n yr ysgol fy hun. Ond mae'n amball i strategaeth, ac eich bod o'n gweithio'n andros o dda mewn rhai ysgolion, ond mae'n anodd mesur effaith amball beth dydy. Dim bod angen mesur effaith pob dim, ond dwi'n ni'n faint o fwynhad oedd pawb yn yr ysgol yn cael y bore dydd Gwener yna yn gorfod darllen. Just mwyn dangos bod o'n bleserus, achos dod o ddim yn bleserus ella i nifer ohonyn nhw. Dwi'n gwybod ffeindio'r beth sy'n gweithio i chi a beth sy'n gweithio fel athro neu fel ysgol ac i'ch plant chi ydy'r peth de, di gwir. So efo ni fynd yn ôl at lythrennedd disgyblaethol, mae darllen fel yn dydi yn elfen greu o hwn, mae darllen fel anesydd a darllen fel gwyddonydd ac yn y blaen. Mae hwn yn faes hynod o ddiddorol ac mae'r ffyrdd gwahanol o ddarllen ar gyfer cynulleidfaoedd a bwriad ar hyn sy'n gwybod mae geirfa a phopeth sy'n rhan o'n. Eto fan hyn, mae yna gyfraniad arbennig i wneud yn does. Ac bod y strategaeth allan un beth, mae cyfraniad y meysydd dysgafrofiad at hyn yn wahanol yn dydi, ac yn cyfoethogi'r profiad. A wedyn, mae eisiau mynd i dwrio yn fan hyn, dwi'n credu, i ni gael dysgu mwy o ddiwrth yn gilydd fel meysydd dysgu ynglyn a chynnwys y darnau yma, mwynhad plant ohonyn nhw, sut maen nhw'n mynd ati i ddarllen yn wahanol ynddo, neu'n cael profiadau gwahanol mewn gwahanol feysydd. Ac beth ddaw o hwn yn y dyfodol yn arbennig o ran y Gymraeg, dwi'n meddwl bod y cwricwlwm eto yn rhoi cyfle i ni fynd yna i arbrofi a gweld beth ddaw wedyn. Yeah. Dych chi'n sôn am y darllen disgyblaethol, Dafydd, yn y fan yna, ynde?
Oes na le i bron iawn i ddysgu tîm yn y fan hyn? Wyddwch chi, dwi'n sôn mwy am ryw brojecta lle ydych chi'n cyfuno yr sgilia y gall maes dysgu a phrofiad iaith llythrennedd a chyfathrebu i roi i ddisgybl ar yr un pryd a chreu rhywbeth efallai drwy ddatblygu llythrennedd wyddonol disgybl, gweithio ar y cyd efo maes arall. Oes, a cynllunio hefyd yn ymwybodol bod siarad a gwrando a darllen ac ysgrifennu'n blethu drwy gilydd ynde. Hwna sydd yn gwneud llythrennedd trawsgwricwlaidd yn gymleth ynde, ydy bod nhw'n dibynnu ar ei gilydd ac yn dylanwadu ar ei gilydd. A hynny yw bod pan ti'n meddwl am y Gymraeg a siarad y Gymraeg ac effaith hwnnw ar safonau ysgrifennu yn y Gymraeg wedyn, mae o'n hynod o bwysig yn dydi. A wedyn mae ychwanegu iaith y bynciau yma a chynulleidfaoedd y bynciau yma a bwriad y dysgu wedyn hefyd. Dwi'n meddwl am destunau PISA, y 6 estyn yna, ac bod dysgu iaith berswadiol ac esbonio a chyfarwyddiadol, mae'r heina wedyn yn golygu bod ti'n gallu mynd i gyfeiriadau tebyg mewn meysydd, ond bod y meysydd yn cyfrannu mewn ffyrdd gwahanol. Meddwl dwi am wyddoniaeth enghraifft, a mathemateg a'r hyfedreddau sydd ganddyn nhw. Mae yna dipyn o pan mae plant yn dod at ei gilydd i drafod gwyddoniaeth. Mae yna ffordd arbennig yn does, a mae yna wyddoniaeth yn cael ei drafod yna. Mae'r un peth yn wir am mathemateg hefyd, a pan mae'r athro iaith yn mynd i'r byd yna, mae o'n mynd yn gwisgo ei het iaith yn aml yn dydi. A mae gan y gwyddonwyr a'r mathemategwyr dipyn i ddysgu hefyd i'r athro iaith ynglyn â beth sydd yn digwydd a beth ydy'r dysgu sy'n digwydd yna. A mae hwnna, dwi'n meddwl, yn eto'r sgyrsiau yna, a bod meysydd dysgu'n siarad a'i gilydd. Mae o'n allweddol yn dydi, mwyn ni gyd weithio, mwyn sicrhau cynnydd iddyn nhw. Dewch i ni ganolbwyntio chdi bach ar ysgrifennu rwan, ond dyma yn ôl celog ydy'r ddisgyblaeth anodda gan bod yna gymaint o wahanol sgiliau yn cael ei datblygu, yr sgiliau mecanyddol o sgrifennu'r holl faterion gramadegol, ond wrth gwrs hefyd y cyfansoddi a'r swyddogaethau wedyn gweithredol y prawf ddarllen ag ati. Pa mor anodd ydy yn drawsgwricwlaidd rwan cyflwyno ysgrifennu i ddisgyblion boed yn yr cynradd neu'r uwchradd? Wel, yn profiad i yn y cynradd, mae'n holl bwysig bod ni yn addysgu sgiliau penodol fel hyn. Enwedig wrth ni ystyried prawf yn ei ffurf mae e nawr, mae'n bwysig bod plant yn deall sut i sgymdallen ac yn blaen a pethau penodol. Ond i fi, ysgrifennu yw'r un mwy heriol oherwydd bod angen cymaint o sail o ran llyfarydd ac yn y blaen o dan yr ysgrifennu. Os dyw'r eirfa ddim na, mae'n anodd iawn i wedyn ni ddatblygu'r sgiliau penodol. Felly yn sicr mae'n holl bwysig bod ni'n dysgu sgiliau penodol i blant ysgol cynradd a lan i'r uwchradd yn siŵr. Ond i alluogi hyn i ddigwydd, dwi'n credu mae angen falle pwysleisio a canolbwyntio ar yr elfen fel bydd ni'n sôn yn gynharach o ran llyfaredd fel bod yr eirfa ac yn y blaen ar gael cyn symud mlaen i'r pethau mwy penodol a heriol fel hyn. Wyt ti, Dafydd, di sôn am bod yr darllen, yr llafar a'r sgwennu a'r gwrando i gyd yn plethu i'w gilydd yn barhaus yn dydyn. Sut mae felly mynd ati i baratoi sgwennu yn y sector uwchradd, ti'n meddwl? Ti wedi weld fwyau effeithiol, lle? Mae gen ti gymaint o wahanol ffyrdd o fynd at hwn. A mae'r cynllunio yna yn oeraidd. Mae rhaid iddo fod yn rhywbeth sydd yn digwydd ar y cyd gyda'r sgiliau eraill. A mae datblygu a chyrraedd at rhyw nod yn fan hyn yn rhywbeth wyt ti'n gynllunio mor ofalus. Mae'n dipyn o daith iddyn nhw, ac ni'n ymwybodol hefyd, dwi'n credu fan hyn, bod y sgiliau eraill yn dipyn o daith. Mae yna berig mai ysgrifennu ydy y nod
ar dasg gyfoethog bob amser. Achos mae yna gyflwyno drwy lafaredd yn gallu bod yn dasg gyfoethog sydd angen yr un faint o waith gynllunio pharatoi ynglwma hi. A wedyn mae nhw i gyd, dwi'n credu, a fynd yn ôl ato dwi'n credu, mae dyna ydy gymlethdod sydd gynno ni, ydy bod nhw'n dibynnu cymaint ar ei gilydd. A dweud bod un yn fwy na'r llall, mae yn anodd, achos mae yna ddysgwyr sydd yn mwynhau ysgrifennu, a mae yna ddysgwyr eraill sy'n ei gael o'n andros o anodd, ond ar yr un bryd, pan maen nhw'n mynegu hunain ar lafar, wyt ti'n cael perlen, dwyt, ac weithiau yn strwythuredig iawn ac wedi meddwl yn ofalus cyn gwneud a hwnna i gyd. Mae llwyfan digidol hefyd yn newid hyn eto, ac mae'r cyflwyno maen nhw'n wneud ar y llwyfannau yna yn rhywbeth sydd eisiau ystyried yn ofalus, oherwydd maen nhw ar hyn o bryd yn dydyn ysgrifennu ar sgrin, neu ysgrifennu drwy allweddell yn aml yn ytrach nag ar llaw, a mae'r holl mecanig sy'n gwybod hwnnw hefyd yn rhywbeth sydd eisiau rhaid ystyriaeth ofalus iddo fo, dwi'n meddwl, y byd digidol maen nhw'n mynd iddo fo. Y byd digidol maen nhw'n mynd iddo fo ar Gymraeg hefyd gyda nhw yn ddiddorol iawn. Wedyn, mae edrych ar hwn o ran y dyfodol a sut bydd llythrennedd digidol yn datblygu. Achos da ni'n edrych ar yr cywiro, ar arfer sydd ganddyn nhw rwan i gynllunio ac ati, a hefyd sut maen nhw'n cydweithio ar yr un dasg ac yn datblygu honno ac wedyn yn mynd ac yn gwerthuso ac yn newid. Mae yna deithiau i ddarnau ar hyn o bryd. Mae'n anodd iawn i athro gael gafal yn nhw. Nes bod yn gweld y dasg derfynol yn wahanol i fel oedd hi ble oedd y cyfan yn y llyfr ac ar y papur, ynde. Wedyn, mae'r cyfan i gyd eisiau ystyried a'i roed yn yr un pair, dwi'n meddwl. Ond dwi'n cytuno'n llwyr, achos mae ysgrifennu yn dipyn o dasg i ambell un. Ond dwi'n meddwl bod yn elfennol iawn o ran yr uwchradd. Pethau sy'n yn gweithio o ran y sgwennu ydy, ac i wneud siŵr bod yr adrannau iaith yn cefnogi pawb, lle ydy, ti'n gwybod, bod rhaid chdi gael modelu da, bod rhaid chdi gael meini prawf llwyddiant, mae rhaid chdi gael dy sgaffald efo pwy bynnag wt, efo amball dosbarth ac yn y blaen, a bod yr un math o strategaethau yna'n cael ei defnyddio drwy'r ysgol, sy'n o leia yn mynd i roi rhyw fath o gysondeb i'r plant pan maen nhw'n dati sgwennu, mae hynny wastad yn help, ac efallai bod fi'n bod yn hollol beth o, ond maen nhw'n efelychwyr da, dydyn, maen nhw eisiau gweld. A nid yn unig o ran y dasg sgwennu dyna, mae hynna'n bwysig fel ti'n dweud o ran y llafaredd hefyd, lle. Ond mae'n anodd, ond fel o'n i licio bod chdi wedi dweud, Dafydd, mae yna rhai plant yn gweld y sgwennu dipyn haws na ddim byd arall, does, sydd yn, mae'n dibynnu'n union pwy di dy gynulleidfa di a pwy sgyn ti. Mae'n andros o bwysig gael y sgaffald na ar meini prawf pendant, a'r un math o broses yn digwydd yn rhan fwyaf ar pynciau, dwi'n meddwl, yn hynod o bwysig os ti isio. Mae'r gynulleidfa, mae hwnna mor allweddol. A pwy sy'n mynd i ddarllen hwn? Yeah. A pan mae dysgwr yn ymwybodol pwy, mae hwnna'n golygu bod yr iaith yn arbennig, bod yr naws y dar mae'r ymwybyddiaeth o gynulleidfa yna yn newid bethau. Ac mae hwnna yn gallu, newid yr un dan bron weithiau, ti'n gallu cael gwahanol ddarnau. Mae hwnna wedyn yn rhywbeth mae gwahanol fe sydd ysgu profiad yn gallu rhoi cynulleidfaoedd gwahanol, a mae'r cyfan i gyd sydd yn cefnogi profiad, yn cefnoethogi profiad. Da ni'n eitha cyfarwydd o rôl yr rhieni bod o gymorth i'r plant o ran darllen. Da ni'n wedi pwysleisio pwysigrwydd y siarad ar yr aelwyd, bod hwnnw'n yn sylfaen mor gadarn i ddisgyblion. Oes na le lle gall rhieni a pobl tu allan i'r ysgol fod o gymorth i ddisgyblion wrth iddyn nhw weld pwysigrwydd ysgrifennu? Dwi'n meddwl bod angen bod yr cyfarthrebyn ar rhwng rhieni a'r ysgol a'r athrawon, bod yr rhieni'n ymwybodol o lle mae plant nhw arni yn holl bwysig. Mae hynny'n andros o anodd yn yr uwchradd pam ti'n sôn am yr holl bynciau, yr holl feisydd. Dwi'n gwestiwn
wahanol, neu dwi'n eisiau dweud bod yn haws yn y cynradd, Sion, ond dwi'n gwybod beth ydy dy brofiad di o ran hynny, ond mae o'n dyddi yma hefyd, chybod, mae bywyd di newid neu wedi, chybod, os faint o amser sgan rieni i ista lawr gyda'r nos efo'u plant i'w helpu nhw yn ei dysgu, dwi'n nim. Mae iaith yn hefyd yn gallu, chybod, o ran y Gymraeg, a ran faint o gymorth mae rhieni yn gallu roi ac yn y blaen, dwi'n nim. Na, cytuno'n llwyr, a dwi wastad yn cael agor y llygaid pan buon ni'n gosod nos rhieni, a beth mwyaf pwerus bys o'n i'n tybio, a o'n i'n gweld oedd dangos y llyfr, a mynd trwy'r llyfr gyda rhieni, dangos pa fath o sgrifennu oedd yn digwydd, ble o nhw ran ysgrifennu, a gan amla, oedd rhieni'n cael sioc, ni ddim yn deall bod llawysgrifen John mor dda hynny, neu ddim yn deall, cael y drafodaeth o ran beth yn union sy'n digwydd o ran ysgrifennu ar lawr safle dosbarth. A yn y cynradd beth, o'n mhrofiad di, oedd rhieni gan amla yn cael bach o sioc o ran faint o sgrifennu oedd yn digwydd, a y mathau gwahanol, y chwe testyn gwahanol ni'n gwneud, y genres gwahanol. Felly dwi'n credu falle mwy o gefnogi rhieni o ran beth sydd yn digwydd a beth gallen nhw wneud i ddatblygu ac i ddatblygu mhellach o'n ysgrifennu, ac i gefnogi plant o ran ysgrifennu hefyd, achos falle bydd nifer o rhieni ddim wedi bod yn ysgrifennu hunain ers spel, a fel o ti'n gweud gyda, o ran popeth nawr yn ddigidol a y cymor sydd i gael o ran beth y digidol. Felly, cytuno'n llwyr, cyfathrebu rhwng y cartre a'r ysgol a dealltwriaeth o beth sy'n digwydd sy'n holl bwysig. A dwi dal i feddwl yn eitha hen ffasiwn, lle mae Dafydd wedi sôn amdano fo cynt, iddyn nhw ddall pa mor bwysig ydy just trafod efo'u plant gyda'r nos a siarad efo nhw am bethau sy'n mynd i ddatblygu i'w llafar nhw, darllen efo nhw gyda'r nos, darllen unrhyw beth, wbath gwahanol, be bynnag sy'n set i dant nhw, lle. Mae hwnna i gyd dydy'r rhan o wella sgrifennu yn y pen draw, fel da ni wedi drafod gymaint yn ystod y cyfarfod yma, lle. Oedd y comisiynydd yn sôn oedd ynglyn â pwysigrwydd mwynhau yn Gymraeg, a siarad yn Gymraeg. So, mae mor bwysig bod yna fwynhad yn rhan o hyn, dwi'n meddwl, a bod ti'n sôn am Medi am y darllen personol na, bod hwnna'n rhywbeth maen nhw'n mwynhau i wneud drwy'r Gymraeg, a mwynhau cyfathrebu ar lwyfannau digidol yn Gymraeg. Ac os na dyn nhw'n mwynhau, mae gynnon ni broblem. A mae eisiau bod y plant yn teimlo bod y Gymraeg yn fyw iddyn nhw ac yn berthnasol iddyn nhw ac yn rhywbeth maen nhw'n gallu teimlo'n hyderus i'w defnyddio hi, ond ar yr un pryd i defnyddio hi yn anffurfiol, yn ffurfiol, yn yr holl agweddau mae yn byw. A dwi'n meddwl hefyd yn y cartref a byd gwaith a falle, mae'r Gymraeg yna yn dydi. Mae rhaid i fod yna o ran busnesau ac ati yng Nghymru a pwysigrwydd hwnna. A wedyn mae yna le i ddangos ble mae'r Gymraeg i'w gweld a rhannu hwnnw. Ond mae'r delfryd na o eistedd o gwmpas bwr ac amser i wneud hynna yn bell iawn i sawl un dwi'n credu. Dwi am gloi efo cwestiwn anodd i'r trio honna chi. Sut ydych chi'n gweld egwyddorion a gwaith ar arweiniad y bod yn onest sydd yn y Fframwaith Llythrennedd a'r ffaith rwan i fod o'n gweithio law yn llaw efo'r cwricwlwm? Sut mae hwn yn helpu disgyblion Cymru ymgyrraedd at y 4 diben? Mae rhaid i'r sgiliau trawsgwricwlaidd i gyd gefnogi gilydd fan hyn. Mae hwnna yn rhywbeth mae rhaid i ni gofio yn bod ni gyd yn yr un. Mae'r cydlynydd Lythrennedd, y cydlynydd rifedd a'r cydlynydd gymwysiad digidol yn gweithio gyda'i gilydd i sicrhau bod y profiadau. Wedyn, un rhan ydy'r Fframwaith Llythrennedd. Yn arbennig o ran y Gymraeg, fynd yn ôl eto at y cyfleon yna drwy wrando a siarad ac ati. Does dim amheuaeth bod yna bethau arbennig iawn yn fan hyn. Mae'n rhaid i gofio bod trawsieithu yna hefyd, a sut mae hwnnw'n mynd i edrych ar ei newydd wedd, neu sut mae'n mynd i gael ei ddiffinio yn y dyfodol ac yn y blaen, ac yr arbrofi fydd yn digwydd i'r cyfeiriad yna. A lle'r Gymraeg wedyn ochr yn ochr dwi'n gyffroes iawn ynglyn â hwnnw gyda y cymwysiad digidol o ran y cynhyrchu a ryngweithio ac ati sydd yn fanna. Wedyn dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i ystyried o fel un o'r tri a sut maen nhw i gyd yn mynd i gefnogi gilydd yn y pen draw.
Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig. Ac mae yr cyfleon sydd yno yn rai nad ydyn ni eto wedi gweld nhw. A mae hwnna yn ynghyffroi yn aruthrol, oherwydd pe bai y cyfan yn amlwg ble mae pethau'n mynd i fod mewn rhyw 10-15 mlynedd, yna fydde ti'n siomedig iawn. Ond mae arloesedd a lle'r Gymraeg yn y dyfodol, ti'n mynd yn ôl at eiriau, wel, Donaldson ei hun, ond Sioned Davies yn yr adroddiad Un Iaith i Bawb, hynny yw ble fydd hi yn y dyfodol wedyn, hwnna sy'n ynghyffroi a'r cyfleon sydd yna. Medi, beth i feddwl? Dilyn hynny, werth i fi gael ngheg, ond na, dwi'n gytuno fo bob dim wyt ti di ddeud, ac mae gen i just o ran newydd fod yn yr ysgol cyn gadael ar gyfer y swydd newydd, lle dwi just yn teimlo mae'r rhaid i Lythrennedd wan fel cymwysedd digidol a rhifedd gael lle gan uwch dîm wan i gynllunio strategol go iawn ar ei gyfer o. Nid just lle y cydlynydd Lythrennedd ydi o byn hyn. Mae angen iddo fo gael uwthiad o'r uwch dîm reit i lawr lle a bod yr uwch dîm yn ymwybodol bod yna gynllunio strategol yn digwydd. Ia, ti'n llwyr. Dwi'n teimlo gyda'r grwp newydd, mae cymaint o ffocws ar naws sydd wedi ganolbwyntio ar yr unigolyn, unigolion o fewn ein dosbarthiadau ni. A dwi'n teimlo bod hyn yn gyfle i ni falle i fynd ar ôl diddordebau a yswgiadau a chwant unigolion i allu falle datblygu'r awydd yma ar cymhelliant i fwynhau iaith ac i ddefnyddio y Gymraeg yn benodol. Mae'n gyfleiraidd i ni i gydweithio falle i ddod o hyd i ffyrdd a strategaethau i ddefnyddio'r fframwaith mewn ffordd fyw. Wrth gwrs, mae'n gyfnod cynhyrfus iawn ar addysg yng Nghymru yn dydi, a Lythrennedd yn sylfaen efallai i bob dim, ond y cydweithio sydd yn bwysig wrth reswm. Wel, wedi cyfathrebu pwysigrwydd Lythrennedd ym mhob maes ar draws y cwricwlwm ac yn wir mewn bywyd, yn bersonol ac ym myd gwaith ac i'r unigolyn, mae dogfen Fframwaith Llythrennedd yma i aros, ac fel Cymru T.H. Parry Williams, i'r holl ymarferwyr addysg, ni allwn ddianc rhag hon. Sion, Medi, Dafydd, diolch yn fawr iawn i chi'ch tri. Diolch. Pleser. Diolch i chi am wrando ar bodlediad o'r gyfres am filiwn. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am filiwn. Mae yna groeso i chi adael adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu ein podlediad bach ni gyda'r byd. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y nawdd. Y pod a'n holl gyfranwyr i gyd am wneud y podlediad yma yn bosib. Os ydych chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.